Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv hnub no kuv los hais txog ib zaj dab neeg, nws kuj yog ib yam uas kuv twb phaj no txog ntawm kuv tus kheej, thiab nws kuj yog ib yam uas kuv twb ua kiag rau ntawm kuv tus kheej lawm thiab nws xam nplev thiab nws kuj ua tau rau kuv hloov pauv kuv lub neej lawm na yom. Ces hnub no kuv yuav muab coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Kuv qhia rau nej hais tias peb yog tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias koj tsis xav kom koj lub neej txom nyem, koj tsis xav kom lwm tus saib tsis taus koj, koj tsis xav kom raug lwm tus caij tsuj thiab ua lub neej ntshaw luag no ces kuv qhia rau nej hais tias txawm yuav ntsib teeb meem zoo li cas, txawm yuav ntsib txoj kev nyuaj siab zoo li cas, hnub no txawm koj tsis muaj leej twg hlub koj, tsis muaj leej twg yuav ua zoo rau koj los nco ntsoov hais tias koj yuav tsum hlub koj tus kheej. Yog hais tias hnub no koj lub neej txawm lwj siab npaum li cas, koj yuav tsum tswj koj tus lub siab tus tus thiab tsis txhob pub ib yam kev nyuaj siab lub ntiaj teb no yuav los txwv txiav koj txoj kev npau suav thiab koj lub hom phiaj. Txhob cia ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no los tswv txiav tau koj txoj hauv kev khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj. Nco ntsoov hais tias luag ua phem li cas rau koj, koj lub zog yuav tsum loj tshaj qhov qub thiab tsis txhob pub tej yam kev nyuaj siab ntawd los cuam tshuam rau koj txoj hauv kev khwv noj khwv haus. Yog hnub no koj yog ib tug tib neeg es nyuaj siab kiag xwb koj twb tsum koj txoj kev khwv noj, nyuaj siab kiag xwb koj twb tsum kiag koj txoj kev npau suav, hnub no koj twb npaj siab hais tias koj yuav mus ua ib txoj hauj lwm los yog ib yam dab tsi zoo zoo koj twb yuav tau nyiaj lawm tab sis koj pheej muab txoj kev nyuaj siab coj los cuam tshuam. Koj twb npaj siab khov kho hais tias yuav ua yam no, npaj siab khov kho hais tias yuav ua yam tod, tab sis vim tib qho kev nyuaj siab me me xwb koj twb muab koj txoj kev npau suav tso pov tseg lawm. Yog hais tias koj muaj tus xeeb ceem no nyob rau hauv koj lub neej ces qhia ncaj ncaj rau koj hais tias yuav tsis muaj hnub koj lub neej yuav sawv taus nrog luag, yuav tsis muaj hnub koj lub neej yuav vam meej nto moo nrog luag na. Vim hais tias koj yog tus tib neeg ob es, koj yog tus tib neeg koj tswj tsis tau koj tus kheej, koj cia tej yam tsis zoo nws los mus cuam tshuam rau hauv koj txoj kev khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj. Thaj thaj thij koj twb yog ib tug tib neeg muaj tswv yim muaj laj lim tswv yim txawj ntse, tab sis koj ho kov tsis yeej, koj pheej muab coj los cuam tshuam nrog koj txoj kev khwv nyiaj, nyuaj siab kiag xwb koj cia li tsum txhua yam lawm. Nco ntsoov rau nej txhua leej txhua tus na, tus neeg uas nws nyuaj siab thaum twg ces nws cia li tsum nws txoj kev npau suav, nws nyuaj siab thaum twg nws cia li mus nyob tib pob quaj, nyob tib pob xav xwb, nws tsis xav txog lwm yam txog nws kev khwv noj li lawm ces koj yuav maim maim thab paim xwb na. Kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd. Thov txhawb zog rau nej cov lus no yog cov uas kuv twb phaj nrho rau ntawm kuv lub neej. Yav tag dhau los kuv lub neej kuj muaj ntau ntau yam kev tu siab, txoj kev puas tsuaj, txoj kev txom nyem nkag los rau kuv lub neej. Theem qhab kuv raug kuv tus txij tus nkawm muab kuv tso tseg los kuv tsis tso cai tej yam no mus cuam tshuam rau kuv txoj kev khwv noj. Luag yim ua phem rau kuv, kuv yim rau siab rau kuv lub hom phiaj. Luag yim ua tsis zoo rau kuv, ua rau kuv yim muaj siab khwv. Hauv kuv lub siab xav ntsoov hais tias tsuas yog muaj tib txoj kev ua kuv vam meej xwb kuv thiaj li kov yeej tus neeg uas saib tsis taus kuv. Yog li ntawd thov txhawb zog ib los rau nej txhua leej txhua tus hais tias hnub no koj txawm yuav ntsib teeb meem li cas los xij peem, yuav muaj kev nrauj kev tso, yuav muaj kev sib tso tsis sib hlub nyob hauv rau koj lub neej. Hnub no txawm koj yuav ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas los thov txhob muab yam no coj los mus cuam tshuam thiab coj los ua ib qho aj los yog ib qhov kaw coj los mus txiav koj txoj kev khwv nyiaj es koj cia li tsum koj txoj kev npau suav thiab koj lub hom phiaj ua tab tom mus lawm. Yog li ntawd nco ntsoov na, txhob pub lwm yam los cuam tshuam koj txoj kev npau suav. Nyuaj siab yus yeej txawj nyuaj, tab sis txhob pub cuam tshuam rau yus txoj hauv kev khwv nyiaj, yus txoj kev npau suav. Koj lub neej nws yeej yuav vam meej sai sai xwb. Ua tsaug ntau.